ዌልካም ቱ ኤቢኤንቢ ፖድካስት። ይህ የመጀመሪያ ኤፒሶዳችን ነው። እኔና ቤከን ዛሬ አብረናችኋለን። ቤከን እስኪ ስለ ራስህ በማስተዋወቅ እና ስለ ፖድካስቱ የሆነ ነገር በለን። I'm really excited for this podcast. እንኳን ደህና መጣችሁ። እኔ ቤከን እባላለሁ። እንግዲህ ይህን ፖድካስት ለመጀመር ብዙ ነገር ነው ያነሳሳን፣ ግን ከራሳችንን ከማስተዋወቅ እንጀምርና ቤተሰብ እንድንሆን እና እስካሁን የነበረንን ኤክስፔሪየንስ ያለንን ጆርኒ እዚህ ያለንበትን ሁኔታ ለእናንተ ሼር የምናደርግበት ፕላትፎርም ነው የሚሆነው። I studied in Adama። ከዛ በኋላ I worked at Abba Architects ለተወሰነ ጊዜ and then I moved to Italy ለማስተርስ ዲግሪ። So right after that ደግሞ I moved to New York for my second master's። እዚህ ፖድካስት ላይ ይሄ በዚህ ጊዜ የነበረኝን ነገር ሼር አደርጋችኋለሁ። አቤኒም ልክ እንደዛው የራሱን ኤክስፔሪየንስ ሼር ያደርጋችኋል። የተለያዩ ገስቶችንም ኢንቫይት እናደርጋለን ከፓዮኒርስ that are practicing architecture in Ethiopia, and also our former colleagues, people who we studied with from Italy in the US, and even our colleagues from our current jobs. So I hope it's going to be very interesting and you're going to learn a lot. Abeni? ያው እሺ፣ ቴንክ ዩ። እኔም ስሜ አቤኔዘር ይባላል እና ሲኒየር አርኪቴክቸራል ዲዛይነር ነኝ። ዋሽንግተን ዲሲ ውስጥ ቤዝ ያደረገ ፔጅ የሚባል አርኪቴክቸር ኮንስትራክሽን ኢንጂነሪንግ ፈርም ውስጥ ነው የምሰራው። እኔም ያው ኢትዮጵያ ነው ባችለር ዲግሪን የተማርኩት። ዳይን ለማስተርስ ጣሊያን ፖሊቴክኒኮ ዲ ሚላኖ የተማርኩት። ዳይን 2022 ላይ ደግሞ ወደ ዩኤስ ሙቭ አረኩኝ። ቤከን እንዳለው we are super excited about this podcast። ብዙ ጊዜ ስናወራበት ነበረ እና የዛሬዋን ቀን ያው ሪከርድ ለማድረግ በቅተናል ፋይናሊ። እና ፖድካስታችን ብዙ ቶፒኮችን ይዳስሳል ብለን ተስፋ እናደርጋለን። ስለ አርኪቴክቸር፣ ዲዛይን፣ ቴክኖሎጂ እና በዚህ ደግሞ በደንብ ኢንስፓየር ያደርጋል ለምናስባቸው ስቶሪ ያላቸው ገስቶችን ኢንቫይት እያደረግን ኢትዮጵያ ውስጥ ላሉ ወጣቶች ወር በውጭ ሀገርም ላሉ ወጣቶች ሼር ማድረግ፣ የኛንም ኤክስፒሪየንስ ሼር ማድረግ ነው ዋናው ዓላማው። ከዛ ይሄ ፖድካስት ደግሞ ከዛ ባለፈ ራሳችንም የምናድግበት የራሳችንን እውቀት የምናሳድግበት ይሆናል ብለን ተስፋ እናደርጋለን። ሞር ኢን ዲቴል ደግሞ ትራውት ኤፒሶድ የምናወራ ይሆናል። ረጅም ጊዜ ነው ይሄን ነገር ለመጀመር ስናስብ የነበረው አይደል? አይ ቲንክ አይ ዶንት ኖ ሜቢ 6 ወር ምናምን አይሆንም። 6 ወር ይሆናል። የመጀመሪያ ኤፒሶዳችንን ለመቅረጽ አስበን የነበረው እኔ ከተወሰነ ጊዜ በፊት ዲሲ ሄጄ ነበር ለተወሰነ ጊዜ። ታስታውሳለህ? ያኔ አውርተን ነበር እንቀርጻለን። ግን we are really happy it finally worked out። አሁን እኔ ያለሁት ቺካጎ ነው። ከቺካጎ ሆኜ ነው ይህንን ፖድካስት ሬከርድ እያደረግን ያለ ነው። I'm working here as an architectural design coordinator HDR የሚባል architectural and engineering firm ውስጥ። ከዛ በፊት እንደ ቢም ቴክኒሽያን ነው ስሰራ የነበረው። I was a beam technician at a construction and design company called Atcor. So maybe I can ask you and then አንተም ደግሞ maybe I can also probably respond to the same question. What do you think? Yeah, we can talk about how we get started in architecture. Our initial inspiration and also የነበረህን ቆይታ። አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ማለት እንግዲህ AIBC ነው የተማርከው አይደል? አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ IBC የተማርኩት በ2017 ላይ ነው ግራጁዌት ያደረኩት ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ። ኦልሞስት ናው ስንት ዓመት ማለት ነው? 7 ዓመት አካባቢ ሆነው ያለ አርኪቴክቸርን ፕራክቲስ ማለት ከጀመርኩኝ። እና ከጀመርክ ማለት ባችለርህን ከጀመርክ ነው ወይስ አርኪቴክቸርን ፕራክቲስ ማድረግ? አርኪቴክቸርን ያው ባችለር 2017 ጨረስን። ኦኬ ዋው
ያው ጊዜው በጣም በመሀል 7 ዓመት ኤክስፒሪየንስ አለ ማለት ነው። አይ ነው ጊዜው በጣም ነው የሚሮጠው። በጣም ነው የሚሄደው። ግን በመሀል ደግሞ ማስተርስ ስማር ነበረ። የዛኔ ብዙ ፕራክቲስ አድረግ አልነበረም። ኦፍኮርስ የፕሮጀክቶች ስንሰራ ነበረ። ያው ከአንድ ጓደኛዬ ጋር ባለፈው እያወራን እንደዚህ ስለ ሃይ ስኩል ጊዜያችን እያወራን የሃይ ስኩል I still feel like high school was yesterday. I don't know for some reason. ግን ሳስበው it's been like more than a decade. ስራ ምናምን ይሆናል ግን still yeah it's exciting. ጊዜው በጣም ነው የሚሮጠው እና your experience እንዴት ጀመርክ አርኪቴክቸርን? ምን አነሳሳ አርኪቴክቸርን ለመማር? አሚን ብዙ የተለየ ይሄ ነው ብለው ምክንያት አልነበረኝም። መጀመሪያ እንግዲህ እንደ በልጅነቴ ማይነር ፕሮብሌም ሶልቪንግ ምናምን ስዕል መሳል፣ በወረቀት ምናምን ሞዴል መስራት ምናምን የመሳሰሉ ነገሮችን ሞካክር ነበር። በደንብ ኢንጆይ ያደርገው ነበረ። ከዛ ባለፈ ደግሞ ጥያቄ በጣም ጠይቅ ነበር፣ ኩዌስችን አደረግ ነበር። ያው ልጅ በልጅነት የትኛውም ልጅ ነው የሚያደርገው። እኚህ ደግሞ አይ ቲንክ የአርኪቴክት ባህሪ ናቸው። ኩዌስችን ማድረግ፣ ፕሮብሌም ሶልቪንግ፣ ክሬቲቭ የሆኑ ነገሮች ላይ የመሳተፍ ምናምን አይነት ነገር። ከዛ ሃይ ስኩል ስገባ ቴክኒካል ድሮይንግ የሚባል ክላስ ነበረ እና was one of my favorite subjects በዛኔ። ከዛ እሱ ደግሞ በደንብ ኢንስፓየር አደረገኝ አርኪቴክቸር እንድገባ ምናምን ገፋፋኝ። ከዛ ከኔ ቀድማ ደግሞ ሲስተር ገብታ ነበር የአይቢሲ ኮተም። እሷ ደግሞ በደንብ ትነግረኝ ነበረ ስለ አርኪቴክቸር እንዴት እንደሆነ ምናምን። እሱም በደንብ ኢንስፓየር አደረገኝ። ከዛ ያው ፈተና ፈትነውን ያስገቡን። ኢትዮጵያ ውስጥ ሁሉም አርኪቴክቸር ስኩል ኢንትራንስ ኤግዛም አለ። ፈተናውን ተፈተንን። ፈተናው ደግሞ በደንብ ኢቫሉዌት ያደርጋል አንተንም ምን ያህል ክሪቲካል ቲንከር ነህ፣ ምን ያህል ፐዝል ምናምን አይነት ጥያቄዎች ነበሩበት። እሱን አለፍን። ደን አለፍኩኝ። ደን ተጀመረ የአርኪቴክቸር ጆርኒ ተጀመረ ማለት ነው። ደን as I delved into the field I became fascinated by like the creativity, critical thinking ምናምን ሪኳየር የሚያደርገው አርኪቴክቸር እሱ በደንብ ኢንስፓየር አደረገኝ። እና አርኪቴክቸር ደግሞ በጣም ብሮድ ነው አይደለ? እሱን ከገባው በኋላ ነው ያወቅሁት አርኪቴክቸር ሲባል ከመግባት በፊት ወደ ዩኒቨርሲቲ ኦር አርኪቴክቸር ስኩል ከመግባት በፊት የሚመስል ወይ ድሮ ማድረግ ኦር ስኬች ማድረግ። ከዛ ባለፈ ግን ሂስቶሪካል አስፔክት አለው፣ ካልቸራል አስፔክት አለው፣ ቴክኖሎጂካል አስፔክት አለው ምናምና እሱ በደንብ ፊውል አደረገው ፓሽኔ ማለት ነው። ባጭሩ በረጅሙ ነው የሚባለው። ይሄ እንግዲህ ባጭሩ ይህን ይመስላል። I think my story is a bit different in a way. እኔ አርኪቴክቸር ምን እንደሆነ ራሱ ያወቅኩት 10ኛ ክፍል እያለ ይመስለኛል። 10ኛ ኦር 9ኛ ክፍል ያኔ አጎቴ አርባ ምንጭ ዩኒቨርሲቲ ነበረ እና አርኪቴክቸርን ጆይን ለማድረግ ብሎ ተፈትኖ ወደቀ። ከዛ ቤት መጥቶ ሲያለቃቅስ አይ ዋዝ ላይክ ምንድን ነው ይሄ አርኪቴክቸር የሚሉት ነገር። ከዛ በኋላ ነው እሱም ኤክስፕሌን ሲያደርግልኝ ምናምን። ከዛ በኋላ I think it's probably when I was in elementary school. I don't think it was when I was 9 or grade 9 or 10. ከዛ እንትን ከገባው በኋላ ሃይ ስኩል ከገባው በኋላ 11ኛ እና 10ኛ ክፍል ቴክኒካል ድሮይንግ ቅድም እንዳልከው I was really good at it. So ክላስ ውስጥ ምናምን I remember I used to make money like ለሌሎች ሰዎችም እንትን እያደረኩ እየሰራሁላቸው ማለት ነው። ግን more than that I really enjoyed it. ከአስተማሪም ጋር ደግሞ በክሎዝ ነበርን። He really liked my work ምናምን። ይሄ በጣም ኒት and tidy የሆነ drawing you know sophisticated ሲሆን ደግሞ I love the sophistication and complexity of the drawings. ግን I don't know ያ የምታስታውስ ከሆነ 11ኛ እና 10ኛ ክፍል የምንሰራቸው ድሮይንጎች they are more related to engineering drawing, not architectural drawings. Yeah. Even the presentation, you know, the first degree, third degree ምናምን የሚባሉት ነገሮች። Yeah. So ከዛ አዳማ ዩኒቨርሲቲ ተመደብኩ። እንዳልከው ቅድም አዳማ ዩኒቨርሲቲም ኢንትራንስ ኤግዛም አለው።
ኢንትራንስ ኤግዛሙንም ለመቀመጥ so you need to have ከሆነ በላይ አቬሬጅ ኢን ቴክኒካል Yeah. ድሮይንግ እሱ እና አይ ቲንክ የኢንትራንስ ኤግዛምም ውጤት ከሆነ በላይ መሆን ነበረበት። ከሆነ በላይ መሆን አለበት። so Yeah. they are very picky when it comes to who and depending also who's going to enroll and also your technical skill set. So they want to make sure that you have the right skill and not the right mindset to be an architect. እኔ ግን አዳማ ዩኒቨርሲቲ ያኔ ኤግዛሙን በወድቅ ኖሮ አይ ዶንት ኖ አልቀጥልም ነበር ፕሮባብሊ እዛ ሜቢ ተመልሼ ዩኒቲ ኦር ሌላ ቦታ ሲሄድ አርኪቴክቸርን እንደምማር ነው አውቄ ሄድኩ። ሌላ ምንም ነገርም አልነበረኝም። ከዛ ተመሳሳይ አቋም ነበረኝ ዛኔ። አርኪቴክቸር ብቻ ነበር መማር የምፈልገው እና ሌላ ምን እንዳለ ራሱ አላውቅም ነበር። አይ ዶንት ኖ የማነባቸው መጽሐፎችም ከዛ አንዳንድ የሆነ I used to like watch a lot of movies especially ደግሞ 12ኛ ኢንትራንስ ኤግዛም ከተፈተንን በኋላ even before that ግን በብዛት ብዙ ጊዜ የማሳልፈው ሙቪ በማየት ነበር። so አንዳንድ ካራክተሮች ነበሩ እኔን ኢንስፓየር የሚያደርጉኝ። ከዛም I don't know I wanted to have like a life like those people from the movies and the fiction. ለነገሩ ድሮ ራሱ አርኪቴክት ሲባል የሆነ አሪፍ ቦታ ነው የሚሰጠው አይደለ? የሆነ ስታስብ ግን the reality is different. We are like the least paid professionals in the country. የመጀመሪያ ደሞዜ እኔ 4000 ብር ነበረ። Can you imagine like በ4000 ብር? I don't know how I even survived በዛ ጊዜ። ግን እንዳልከው ከገባው በኋላ ነው ብዙ ነገሩንም እያወኩ ስመጣ I got more interested and then I started to become obsessed with it. እንትኑ ጋር አሁን ላይ ኢንትራንስ ኤግዛማችሁ ላይ ብዙ ሰው ነበር የተፈተነው አይደለ? አሁን የኛ ጊዜ ብዙ ሰው ነበር የተፈተነው እና ብዙ ስቱዲዮ ነው ያለው። አይ ቲንክ ሁሉም 4 ስቱዲዮ መሰለኝ ያለን ትላልቅ ስቱዲዮ። የአዳማ ዩኒቨርሲቲ by the way they have a very good architectural department when it comes to studio setup, infrastructure, like the materials, the learning materials, the drawing tables, ሁሉም ነገር even the atmosphere of the department ይለያል ከግቢ ውስጥ ካሉት ሁኔታዎች። ለድራፍቲንግ በፊት ቴክኒካል ድራፍቲንግ የሚማሩ ሰዎች የሚማሩበት እንትን ነበረ። ከዛ በኋላ ነው ወደ አርኪቴክቸራል ስኩል ያደገው። እዛ ውስጥ 4 ስቱዲዮ ነበር። 4ቱም ስቱዲዮ ሙሉ ነበረ ተማሪ ሲፈተን። ከዛ ነው ክላስ ስንገባ ግን ኦልሞስት አንድ ስቱዲዮ ውስጥ የሚሆኑ ተማሪዎች ነው። ያ ማለት 3 ስቱዲዮ ውስጥ ያሉት ሙሉ አላለፉም ማለት ነው probably. So yeah, it was very tight እንትኑ to get the opportunity. እኔ ትዝ ይለኛል የዛኔ ላይክ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ከገባን በኋላ ኦሪየንቴሽን ነበረን ለሁሉም ፊልድ ለአርኪቴክቸርም ተሰጥቶን ነበርና ጋይ የዛኔ የነበረው ሂሳይድ በተማሪነት መኪና መግዛት ትፈልጋላችሁ እና በቃ አርኪቴክቸር ገቧል። ከዛ ህዝቤ እንዳለ ነው ሬጅስተር ያደረገው ለአርኪቴክቸር ኢንትራንስ ኤግዛም ማለት ነው። ከዛ ከገባበት በኋላ ደግሞ እንዳየው ያው አይደለም መኪና ልትገዛ ይቅርና በደንብ ብዙ ብር ታወጣበታለህ ለትምህርቱ፣ ፕሪንት ለማድረግ፣ ሞዴል ሜኪንግ ማቴሪያል ለመግዛት ምናምን በጣም ብዙ ብር ታወጣበታለህ። ግን ያው በዛውም ልክ ደግሞ ሳይድ ጆብ መስራት ትችላለህ። የተለያዩ ሞዴል ሜኪንግ ምናምን የመሳሰሉ ስራዎችን ሰራ ነበር። I know that you have an interesting story እዚህ ላይ ከተመረክ በኋላ የጀመርካቸው ነገሮች አላ ፕሮባብሊ ሜቢ በኋላ ላይ የምናወራበት ነገር ይሆናል። ግን ስለ እንትን ልጠይቅህና ደግሞ እንዴት how did you get the opportunity ወደ ጣሊያን ሙቭ ለማድረግ ማስተርስን እዛ ለመማር? ግራጁዌት ካረኩኝ በኋላ ከአይቢሲ አሲስታንት ሌክቸር ሆኜ ዋቸሞ ዩኒቨርሲቲ ሆሳና ነው የሚገኘው እና እዛ መስራት ጀምሬ ነበረ እና አዲስ አበባ ውስጥ ደግሞ
ዊዝ ማይ ቤስት ፍሬንድ እንሰራ ነበር። የራሳችንን ነገርም ኢንቴሪየር ዲዛይን፣ ፕሮዳክት ዲዛይን፣ ሌዘር ፕሮዳክትስ ምናምን እንሞካክል ነበር ከሁለት ጓደኞች ጋር ሆነን ማለት ነው። ከዛ በጣም ታገልን ምናምን በጣም ቻሌንጂንግ ነበር ይዛኔ። ምንም የቢዝነስ እውቀቱም አልነበረንም ምናምንና ከዛ እኔ ደግሞ መማር ፈልጋለሁ፣ ማወቅ ፈልግ ነበር። ወደ ውጭ ሄዶ ሪሰርች ሰራ ነበር ዩሮፕ ውስጥ ያሉ ዩኒቨርሲቲዎች፣ ጣሊያን፣ ጀርመኒ፣ ዩኬ ምናምን ውስጥ ያሉ ዩኒቨርሲቲዎችን ሊስት አድርጌ አፕላይ ማድረግ ጀመርኩኝ። ከዛ አይቱክ አይኤልቲኤስ ኤግዛም ምናምን ለስኮላርሽፕ እንዲረዳኝ። ከዛ አይ ዋዝ ላኪ የኢታሊያን ገቨርንመንት ስኮላርሽፕ አላቸው የሚሰጡት እና እሱን ሰጡኝ። ሌሎቹ ዩኒቨርሲቲዎች ስኮላርሽፕ ሊሰጡኝ አልቻሉም። ጀርመን ውስጥ የነበረ አንድ ዩኒቨርሲቲ ነበር፣ ዩኬ ውስጥ የነበረ። እነሱ አድሚሽን ሌተር ቢሰጡኝም ስኮላርሽፕ ማግኘት ስላልቻልኩኝ ያው የጣሊያኑን ዩኒቨርሲቲ መረጥኩ ማለት ነው። ፖሊቴክኒኮ ዲ ሚላኖ ጥሩ ስኮላርሽፕ ነው። በወር 900 ብር ይሰጣል። ሄልት ኢንሹራንስ ከቨር ያደርግላል ምናምን። ከዛ ደግሞ የመረጥኩት ኮርስ ደግሞ ሰስቴናብል አርኪቴክቸር ኤንድ ላንድስኬፕ ዲዛይን ነው። ሰስቴናብሊቲ ላይ በጣም አይ ዋዝ ኢንትረስትድ። የዛኔ ከመጨረሻ ባችለሪን እየጨረሱ ስመጣ ነው ሞር አራተኛ እና አምስተኛ ዓመት እያለው በደንብ ኢንትረስትድ ሆንኩኝ እሱ ቶፒክ ላይ። ከዛ በሱ ኮርስ ነበር አክሴፕት ያደረጉኝ ፖሊቴክኒኮ ዲ ሚላኖ። then I decided to move to Italy ማለት ነው 2018 ላይ። በዛ መልኩ ነው። አንተም ደግሞ የአንተንም ኤክስፒሪየንስ ሼር አድርገን። የእኔም pretty much similar ከአንተ ጋር ግን ጀርመን ነበረ መጀመሪያ መሄድ የምፈልግ የነበረው። ለምን እንደሆነ ታውቃለህ? አንደኛ ቴክኒካል ነገር ይመቸኛል። ጀርመኖች ደግሞ they are very good when it comes to technical stuff። ሜቢ ፕሮባብሊ አሁን ላይ የምሰራው ነገር ያለኝ ኤክስፐርቲስ ኢትስ ሞር ሪሌትድ ቱ ቴክኒካል ቲንግስ ላይክ ዲዛይን ሆኖ ግን ኤክስኪዩሽን ላይ ነው። አሁን ለምሳሌ ዩዚንግ the right tools, the right programs and mastering the softwares እንደዚህ አይነት ነገሮች ላይ። የጣሊያን ግን you learn ጣሊያን ስትሆን የኔም ኤክስፒሪየንስ የነበረው እዛ you learn about the design aspects of architecture አይደለ? the thematic aspects of it, the philosophical nature of architecture and having the right attitude towards architecture from a design perspective. So we studied a lot of theories. We did a lot of like I don't know studio projects. I got lucky. Maybe it was for good that I ultimately chose to move to Italy and do my master's there. And by the way, for our audiences, እኔም አቤኒም አንድ አይነት ዩኒቨርሲቲ ነው የተማርነው፣ ፖሊቴክኒኮ ዲ ሚላኖ የሚባል ጣሊያን ውስጥ ያለ ኢትስ ነምበር 1 ዩኒቨርሲቲ ኢን ዩሮፕ ኤንድ ኦልሶ ኢን ኢታሊ። በጣም ብዙ ፌመስ አርኪቴክቶች ተምረው Renzo Piano ምናምን የመሳሰሉ አርኪቴክትስ from historical figures like Aldo Rossi. So it was a very prestigious university and we were very lucky to study there. German Frankfurt University of Applied Science የሚባል ዩኒቨርሲቲ ነበረ። የሰጡኝ half scholarship ነበረ እዛ። My family, they were willing like to put together some money and fund my other half, ግን for some reason it didn't work out. So that was also another reason why I moved to Italy. Right after my graduation scholarship ነበር ያገኘው ወደ ኢታሊ። የኢንቨስት ዮር ታለንት ኢን ኢታሊ የሚባል ስኮለርሽፕ ነበረ ያገኘው። ተመሳሳይ ነው። አይ ቲንክ የገቨርንመንት ነው ግን ይሄ የገቨርንመንት ሆኖ it's specifically sponsored by Ministry of Foreign Affairs of Italy. To attract talents into Italy and they also retain the talent as well. But it's their loss that I moved to the US. But I'm forever grateful for the opportunity that they gave me, because if it was not for them, እዚህም አልደርስም ነበረ። ኢታሊያንስ በጣም ጀነረስ ናቸው አይደለ? ብዙ አይነት የስኮላርሺፕ ኦፖርቹኒቲ ነው የሚሰጡት። አሁን they are very generous. Pocket money,
የሜሪት ስኮላርሺፕ ባይሆን ራሱ ዲኤስዩ የሚባል ፕሮግራም አላቸው ፋይናንሻል የትኛውም ተማሪ በቀላሉ አፕላይ አድርጎ ማግኘት የሚችለው ዲኤስዩ ሊትራሊ ማንኛውም ተማሪ you don't have to be like a well performing student as long as you have the desire to be persistent and like go through the challenge and study architecture, they are willing to give you some money. And it's also, I think it's all around $4,000 the semester. The semester. That's like pretty much a lot of money. So ብዙ ተማሪዎች ከሁሉም ዓለም ነው by the way. I know a lot of Turkish students, Indian students who came to Italy with the DSU. It's not a scholarship, it's a help money. But still, financial aid ነው financial aid ነው ግን still it's a very generous money. And especially አውቃለሁ ሌሎች ተማሪዎችም ኢትዮጵያውያን ተማሪዎች በዲኤስዩ የሚማሩ እስኪ ከዚሁ ጋር ያይሽ አንድ ጥያቄ ልጠይቅህ። ወደ ጣሊያን ሙቭ ስታደርግ ያጋጠመክ ቻሌንጅ ምናምን ለመጀመሪያ ጊዜ ነው ከኢትዮጵያ ወጥተህ መኖር የጀመርከው? ትራቭል ኤክስፒሪየንስ አለ ግን ከኢትዮጵያ ወጥቶ መኖሩ ምናምን ከዛ ምን አጋጠመክ? ስለ ጣሊያን መጀመሪያ ከእንትን ልጀምርልህ። ጣሊያን የኔ እንትን እያለው ባችለሬን ቴሲሴን ስሰራ my advisor he was Italian. Oh really? ባችለሬን አዳማ ስሰራ my advisor was Italian. His name is Antonio. Okay. በጣም he's such a nice guy. So it was a very interesting thesis work. የሰራሁት project. You know, like he was very relaxed in a way. He gave me the freedom to explore my interest. እና የሰራሁትም ዲዛይን it was selected for, there was an award ለእንትን best design of the year like between the students. ያኔ ተመርጦ ነበረ. Like unfortunately I got the second place. The first place ያሸነፈው ትዝ ይለኛል የሚውዚክ ኮንፈረንስ ሴንተር ኦር ሚውዚክ ሆል ሴንተር ዲዛይን ነበረ። የኔ ፕሮጀክት ፎከስ ያደረገ የነበረው social aspects of the society and how architecture can solve that, specifically homelessness ላይ ነበረ። but anyways ከዛ እናወራ ነበር ስለ ጣሊያን ምናምን የሚነግረኝ ነገሮች አሉ። ይሄ ሰብኮንሽስሊ የሚፈጥርብህ ኢንትረስት አለ አይደለ? እንደዚህ አይነት ኮንቨርሴሽኖች። so I always wanted to study in Italy probably without me realizing it. ከዛ ነው ከግራጁዌት ካረኩ በኋላ አባ አርኪቴክትስ ኦልሞስት ለአንድ ዓመት ነው የሰራው። እዛ እየሰራው ነው ፕሮሰሱን የጀመርኩት። I took the IELTS exam. አፕሊኬሽኑ የአፕሊኬሽን ፕሮሰሱ ያኔ I think ቻሌንጁ የሚጀምረው ከአፕሊኬሽን ፕሮሰሱ ነው። አፕሊኬሽን ፕሮሰሱ is not clear. I think you had the same experience. It's not clear. ዌብሳይቱ አይሰራም ነበር ትይለኛል። ከዛም ብቻ ሳይሆን ሰሚት ማድረግ ያለብህ ዶክመንቶች በጣም ብዙ ናቸው። እንደገና ደግሞ since it's our first time we don't know like the exact process. We have to figure out ሁሉንም ነገር በራሳችን። እና ደግሞ the deadlines, you can't miss the deadlines. There are like bunch of deadlines ለapplication እንደገና for payments. There was initial payment that I have to pay that I owe you. አንተ ዛው ነው የከፈልኩት። መቼ ነው የሚከፈለኝ እሱ? እሱን ኦልሬዲ ይወስዳል። እዚህ ብቻችን ፊት እንዳሸመጠጠ ኦልሬዲ እንትን ብያለሁ። I already have paid my debt. So anyways ግን I mean I owe you a lot for ለሱ ራሱ maybe አንተ እዛ ባትኖርም ማልቀው ሌላ ሰው አይኖርም ነበረ for sure ያንን ነገር ሊከፍልልኝ የሚችል። It's a very small amount of money like 60 euros. ግን እኛ ሀገር ያለውን ቻሌንጅ you know how the banks work. They are not willing to give like እንደዚህ አይነት ገንዘብ. They are not even willing to process online እንደዚህ አይነት payment. Online payment ማለት አልነበረም ይዛኔ። ያ ራሱ ሌላ ቻሌንጅ ነው በራሱ። ግን አንዳንዴ እንደዚህ አይነት ነገሮችን በራስህም ፊገር አውት ማድረግ አለብህ። እንዳንተ አይነት ሰዎችም ነው they make things easier. So ከዛ ሙቭ ወደ ኢታሊ ሙቭ ሳደርግ I think I was lucky because የሚቀበለኝ ሰው ነበረ
ከዛ በኋላ I stayed with them during my entire study there. ሚላን ነበርኩ, like right at the center of the city probably. I was living maybe 15 minutes away on foot from Duomo. Duomo, yeah. በጣም ቅርብ ቦታ ነበር የምኖረው። ቻሌንጅ ግን የምለው ነገር የነበረው አንደኛ ቋንቋ ነው, because they speak Italian. Even though, you know, Italians are very friendly, they are open to talk to you about anything, even እንትን እያሉም እየሰባበሩም ቢሆን you can still communicate. Yeah. And also, you know, they are like approachable. So yeah, ያን ያህል አልነበረም in terms of communication and personal interaction with the Italians. ከዛ በኋላ ግን ክላስ ላይ በጣም ቻሌንጅ ነበረ። የመጀመሪያው ቻሌንጅ የነበረው ነገር ምንድነው? አብዛኛው ስቱዲዮ በቲም ነው የሚሰራው፣ በግሩፕ ነው የሚሰራው። እኛ ደግሞ ስቱዲዮ የለመድነው ሁሉንም ነገር ኢንዲቪጁዋሊ ነው የምንሰራ የነበረው። that's how we've been trained. I don't know, ያንተ ኤክስፒሪየንስ ምን ነበረ እዛ ላይ? እኛም አሁን የአይቢሲ ውስጥ ብዙ ጊዜ ለሁለት ምናምን ማክሲመም 2 people ምናምን ነው የምሰራው እና ኢንዲቪጁዋል ፕሮጀክቶችም እንሰራ ነበር። ግን እንዳልከው እዛ ፖሊቴክኒኮ ዲ ሚላኖ በቃ ግሩፕ ኦፍ 5-6 ምናምን ሁላ ትሰራለህ አንዳንድ ፕሮጀክቶች። በጣም በብዙ ደግሞ የተለያየ ባክግራውንድ ያላቸው ተማሪዎች ናቸው። ኢንተርናሽናል ስቱደንትስ በጣም ነበሩበት እና ወዝ ቻሌንጂንግ ፕሮጀክት ሰራ ከተለያየ ሰው ጋር ዲል ማድረግ አለብህ፣ የተለያየ ባክግራውንድ። አሁን እኔ የመጀመሪያ ፕሮጀክቴን ሰራ አንድ ከኢንዲያ፣ ኢንዶኔዥያ፣ ከዛ ከቻይና ምናምን ገብቷል። እንደዛው የተለያየ ባክግራውንድ ያላቸው ሰዎች ናቸው የነበሩት። ወዝ ቻሌንጂንግ፣ ለእኔም በጣም ቻሌንጅ አድርጎኝ ነበር እሱ። ኤግዛክትሊ፣ እኔም እንደሱ አይነት ኤክስፔሪየንስ ነው የነበረኝ። ግን we figured it out, like the people that I've been working with, they were also very nice guys. So ደስ የሚለው ለሁሉም አዲስ ነው። እነሱም ላይክ ከሀገራቸው መጥተው ገና አዲስ ነገር ኤክስፒሪየንስ እያደረጉ ስለነበር አጋጣሚ ደግሞ እኔ ጋር የመጀመሪያው ስቱዲዮ ፕሮጀክት ላይ የነበረው ልጅ he studied እዛው ፖሊቴክኒኮ his bachelor's. Okay. So አንዳንድ ነገሮችንም ጋይድ ሲያደርገኝ ነበረ። we are still in touch ከሱ ጋር። so yeah, እንደዛ ነበር የነበረው ቻሌንጅ። ሌላው ነገር ግን the excitement, more than the challenge, the excitement is like another thing. I think I was very excited that I was studying like abroad for the first time. Yeah, አንተ ግን በጣም you were lucky, like የሚቀበልክ ሰው መኖሩ። እኔ ስሄድ የዛኔ ትዝ ይለኛል 2 ልጆች አብረውኝ ነበሩ ከኢትዮጵያ። ለ3 ነው ሄድ ነው። ከዛ ሚላን ደረስን። አንድ ልጅ እነሱም አንድ አይነት ስኮላርሺፕ ነው ወይስ? አዎ እንደኛ አይነት ስኮላርሺፕ የነበራቸው እና ቪዛ ምናምን ፕሮሰስ ስናደርግ ነው ድንገት የተገናኘ ነው እዛ ኤምባሲ። ከዛ አብረን ፍላይ አደረግን። ከዛ አንድ ፌስቡክ ላይ አንድ ልጅ እንትን ብዬ አውርቼ ነበር ሶል የሚባል፣ እሱ ረዳኝ። ላይክ እዛ ስደርስ ምናምን አሳፈረኝ። እኔ ደግሞ ካምፓሱ ያው ፖሊቴክኒኮ ዲ ሚላኖ የተለያዩ ካምፓሶች ነው ያሉት። that's another challenge እሱ ራሱ። እኔ አሁን ፒያቼንዛ የሚባል ከሚላን ወደ 40 ደቂቃ አካባቢ የሚርቅ በትሬን እዛ ከተማ ውስጥ የሚገኝ ካምፓስ ነበር የተመደብኩት። ለዛ እዛ መሄድ ነበረብኝ። ሚላን ደረስን። 3ታችንም የተለያየ ቦታ ነው መሄድ የነበረብን። ተበታተን በቃ ሴንትራሌ ስቴሽን ገባን። ሴንትራሌ ታውቋል፣ በጣም ሂውጅ ነው፣ ትልቅ ነው ስቴሽኑ። ከዛ ስልክ የለ ምንም፣ ላይክ እንዳልከው ምንም እንግሊዝኛ የሚያወራ ሰው ብዙ ማግኘት ከባድ ነው። ከዛ ደግሞ መሽቷል ስደርስ። ከዛ ያ ልጅ አሳፈረኝ እና በቃ ፒያቼንዛ የሚል ቦታ ላይ ውረድ ምናምን ብሎ አሳፈረኝ። ከዛ በቃ እያንዳንዱን ትሬኑ በቆመ ቁጥር ሰው እየጠየቁ ፒያቼንዛ በእንግሊዝኛ ደግሞ ሰው አይገባው። አንዴ ካለፍክ ደግሞ ፒያቼንዛን በምን ትመለሳለህ? ስልክ የለኝ የዛኔ ደግሞ ክሬዲት ካርድ ምናምን የለኝ። ገና አዲስ ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ነው ክሬዲት ካርዳችንን ራሱ የላኩን። ከዛ ደግሞ ሻንጣ ይዣለሁ የዛኔ ሽሮ፣ በርበሬ ምናምን ይዤ 23 ኬጂ የያዝኩት ነገር በብዛት የነበረው ድርቆሽ ነው። ድርቆሽ ነበር ያዝኩት። ድርቆሽ በጣም የሚጠቅም እንደዛ አይነት ቦታ።
ከዛ አይ ዋዝ ላኪ መጨረሻ አካባቢ ላይክ ፒያቼንዛ ልደርስ ስል የሆነ እንግሊዝኛ ማውራት የሚችል ሰው አጋጠመኝና ኔክስት ስቶፕ ነው ምናምን አለኝ። ከዛ ሻንጣውንም አገዘኝ ይዤ ወረድኩኝ። ከዛ ደግሞ የዛኔም ቤት ምናምን በራሴ ነበር ስፈልግ የነበረው። እሱንም ፌስቡክ ላይ የሆነ ማውራት ሴትዮ ነበረች ኢታሊያን፣ ትራንስሌት እያደረጉ በጉግል ትራንስሌተር እሷን ማውራት የነበረው ቴክስት አደረግላት የነበረው። እሷም ልክ ስቴሽኑ ጋር ጠበቀችኝ። እዛ ገባሁኝ። እዛ በቃ ዋው በጣም ሺዝ ሶ ጀነረስ። አይ ሚን ስቴሽኑ ጋር መጠበቋ ራሱ ያ በጣም ይገርማል። በቃ ልሄድ ነበር ስትቆይብኝ ልሄድ ነበር ጥሩ ሰዓት ነው የደረስከው አለችኝ። ሄዳ ቢሆን በቃ ምንም እዛው ስቴሽን ውስጥ ማደሪ ነበር የሚሆነው። ሌላ ምንም ማውቀው ሰው የለ። ሆቴል ደግሞ ከፍለ ማደር አልያዝክም ነበር ቢያንስ በካሽ ምናምን? በካሽ ይዣለው ግን ብዙ ብር አልነበረም የዛኔ። ስኮላርሺፕ ይሰጠኛል በሚል ተስፋ ትንሽ ላይ ወደ 500 ምናምን ዩሮ ነገር ነው ያዝኩት በካሽ። 1,000 ዩሮ አካባቢ ይዤ ነበረ። ከዛ እሷ ሴትዮ አስገባችኝ። ጠባብ ክፍል ናት ግን ለ5 ቀን እዛ ቆየው። 5 ቀን ብቻ ነበር ያዝኩት። በ5ኛው ቀን ሌላ ሰው ይመጣል፣ ቤት መፈለግ ነበረብኝ። በጣም ቻሌንጂንግ ነበር። ኤርቢኤንቢ ማለት ነው። እንደ ኤርቢኤንቢ ነበረ። ከዛ ሌላ ፐርማነንት መኖሪያ መፈለግ ነበረብኝ። እሱ መፈለጉ ራሱ በጣም ወስ ቻሌንጂንግ። ከዛ ሌላ ያጋጠመኝ ደግሞ አይ ቲንክ ግቢ ሲሄድ የዛኔ በደንብ ኮሚኒኬት አላረጉኝም ነበር እና ሬጅስተር አላረግም። ቅድም እንዳልክ ሁሉ ነገር በጊዜው ካልሆነ ሊሆን ያልከፈልኩት ሬጅስትሬሽን እኔም እንደዛ ነበረ። ሬጅስተር የምታደርገው ከክላሱ ሊጀምር የተወሰነ 2 ሳምንት በፊት መሰለኝ የምታደርገው እና መሄድ አለብህ። ሌላ ደግሞ ዶኪመንት አውተንቲኬት ማስደረግ። እዛው ሄደ ከደረስክ በኋላ ዶኪመንትን እነሱ ኦንላይን የላክላቸው they want to see it in paper። እሱንም ይዘው ሄደ ምናምን እነሱ ጋር አውተንቲኬት ማድረጉ። ቅድም ያልከውን ነገር የካምፓሱ እንትን አሁን እኛ ሀገር ካምፓስ ሲባል አንድ ኮምፓውንድ አለ። እዛ ኮምፓውንድ ውስጥ ሁሉም ቢልዲንጎች አሉ። እንደዛ የፖሊቴክኒኮ ግን ሚላን የነበረው ካምፓሱ ላይክ ኢትስ ዲስትሪቢዩትድ ዊዝን ዘ ሲቲ። አንዱ ዲፓርትመንት ሌላ ቦታ ይሆናል፣ አንዱ ዲፓርትመንት ሌላ ቦታ ይሆናል። that was very interesting and also like እስካውቀው ድረስ እንደዛ መሆኑን የተወሰነ ያስቸግረኝ ነበረ። ኢቭን አንዱ ክላስ ሌላ ቢልዲንግ ላይ ሆነና አንዱ ክላስ ደግሞ ሌላ ቢልዲንግ ላይ ይሆናል። ሰከንድ ሴሚስተር ፈርስት ይር ሰከንድ ሴሚስተር ግን አይ ቲንክ ሁሉም ሞስት ኦፍ ማይ ስቱዲዮ እንትን የሆነ ሊዮናርዶ ዳቪንቺ የሚባል ካምፓስ አለን። እዛ ካምፓስ ውስጥ ነበር ላይክ ኦልሞስት አንድ ቢልዲንግ ላይ። ያ ፖሊቴክኒኮ ሲባል የሚመጣው ሜን ቢልዲንግ አለ አይደለ? ሂስቶሪካል ቢልዲንግ። እዛ ቢልዲንግ ውስጥ ነበር አብዛኛው ክላስ። ከዛ so it was interesting. I think the challenge የሚቆም ነገር አልነበረም። ቻሌንጁ it was there in different ትራንዚሽኗ ብቻ በጣም ከባድ ነበረች። ከብዳለች እሷ ግን አንድ እዛ ውስጥ ከገባህ በኋላ ነገሮችን like once you get your credit card and your phone line ብዙ ነገር ያቀልልሃል። የማይገባህ ነገርም ካለ አሁን ለምሳሌ ሲያወሩ you can easily translate it እዛው Google Translate ላይ Google Translate was my best friend የዛኔ I think ብዙ ነገር ያየነው የተማርነው በእነዛ ቻሌንጆች ውስጥ ነው ሞስትሊ አይ ቲንክ። ፒያቼንዛ ግን አንተ ሚላን መተህ ነበር አይደለ? ትመላለስ ነበረ ሚላን? አዎ መላለስ ነበረ። የትኛው ነበረ ሞር ኢንትረስቲንግ ለአንተ? የሚላን ቆይታ ወይስ እኔ ሚላን አሁን ስራ የሰራው ሚላን ነው። ትምህርት ከጨረስኩ በኋላ ሚላን ኦልሞስት ለ1 ዓመት አካባቢ ሰርቻለሁ እና እንደ ሰራተኛ አይ ቲንክ ሚላን በጣም አሪፍ ነው፣ ደስ ይላል። እንደ ተማሪ ደግሞ የዛኔ አሁን ፒያቼንዛ ከሚላን አንጻር ይቀንሳል። አሁን ሚላን 500 ምናምን የምትከፍል ከሆነ ለአንድ ቤድሩም አፓርትመንት አንድ ሩም ሼርድ አፓርትመንት፣ ፒያቼንዛ ግን 200 ወይ 300 ምናምን ብር ነው የምትከፍለው
እና ዋው እሱ አድቫንቴጅ አሪፍ ነበር። እንደ ተማሪ ብዙ ኮስት አልነበረብኝም። አይ ቲንክ ዲስ ኢዝ ትሩ ለብዙ ኢታሊያን ሲሪስ ላይክ ደ ቢገር ኢታሊያን ሲሪስ ያ እነዚህ ላይክ ፍሎረንስ፣ ናፖሊ፣ ሮማ፣ ሮም ሚላኖ እነዚህ their living expenses like very high the cost of living ያ ኮስት ኦፍ ሊቪንግ በጣም ሌሎቹ ኤክስፔንሲቭ። ግን እንደነ ትናንሽ ታውኖች the small towns አንደኛ life is cheap፣ ሁለተኛ ነገር ደግሞ you will get the real authentic Italian experience አይደለ? That's true. ያ የከተማ ላይ ያቺ ያለው ደስ ይል ነበር። ላይክ እኔ ባይስክል ነበረኝ፣ እሱ ነው የምጠቀመው ካምፓስ ለመሄድ ሾፒንግ ለመሄድ ምናምና በጣም ዋከብል ሲቲ ነው። ዋክ አድርገህ የፈለክበት ጋር መድረስ ትችላለህ ምናምና ደስ ይላል። ቆንጆ ከተማ ነበር። ከዛ ሚላን መሄድ ብፈልግ ደግሞ ትሬን ይዘህ ወዝ 40 ደቂቃ አካባቢ ነው ይፈጅብን። አስ ስቱደንት አይ ቲንክ ጥሩ ጊዜ አሳልፍ ያለው ፒያቼንዛ እና የስቱደንት ኮሚኒቲውም ትንሽ ተማሪ ብቻ ስለነበረ በጣም ክሎዝ ነበርን። ከተለያየ ሀገር ቢመጡም ምንም ኢትዮጵያዊ ተማሪም አልነበረም። አንድ ከሱዳን የነበረ የመጣለች ነበረ። ሁለታችን ብቻ ነበርን ጥቁር፣ ሌላው እንዳለ ነጭ ነው። ግን ስቲል ደስ ይል ነበር። አሪፍ ዩኒቲ ነበረን ምናምና አይ ቲንክ። ከዛ ለስራ ደግሞ እንዳልኩ ሚላን ቆንጆ ነበር። ትልቅ ከተማ ውስጥ መስራት ምናምን የሚላንንም ላይፍ አይቸው 1 ዓመት አካባቢ የወጣሁትና was interesting። ስለ እንትን ደግሞ እናውራ። እዛ በነበረን አይ ቲንክ እኔም አንተም ትራቭል አድርገናል በብዛት የተለያዩ አውሮፓ ሀገሮች። So what inspired you to travel across Europe and what was your experience? What did you observe? And now your favorite city ወይም ደግሞ country? Yeah, I mean ዩሮፕ ደስ የሚለው ሸንገን ቪዛ ነው የሚሰጡክ እና አንዴ እሱ ካለክ ሸንገን ካንትሪስ መዞር ትችላለህ፣ የፈለክበት ቦታ መሄድ ትችላለህ። ደግሞ ደስ የሚለው ሌላው ነገር ትራንስፖርቴሽን በጣም ኮንቪኒየንት ነው አይደለ? ወይ ትሬን ይዘህ ትሄዳለህ፣ በደም ዌል ኮኔክትድ ናቸው። በተለይ ትልልቅ ከተሞች በጣም ፈጣን ትሬን አለ። ከዛ ፍላይት ደግሞ በጣም ቺፕ ነው። አሁን እዚህ አሜሪካ ውስጥ በጣም ኤክስፔንሲቭ ነው ከአንድ ቦታ ሌላ ቦታ። ጭራሽ አይገናኝም። ባለፈው ስናወራለን ፍላይት ከአንዴ ለምሳሌ ከስቱትጋርት ሚላን በ7 ዩሮ ፍላይት ምን ያህል just to make it clear for our audiences, so $7 ለፍላይት ነው። not like for a bus or a train, for a flight between 2 different cities. So two different countries. Contrast ደግሞ እዚህ ሀገር minimum you would pay like $100, even sometimes $200. So yeah, I think የትራቨል ኤክስፔሪየንሳችንንም ቀላል ያደረገልን የነበረው የሆነው ነገር እንደዚህ አይነት ኦፖርቹኒቲ መኖሩ ነው። like cheap options like to travel, you have multiple options. You can take the train is also cheap. You can take the bus and also you can fly between cities. And like accessibility, in terms of accessibility, like you can fly almost pretty much anytime, yeah, and with a cheaper cost, so you don't have any excuse not to travel. እሱ በደንብ ይጠቅመሃል ትራቭል እንድታደረግ። ከሚሰጠኝ አሁኔ ከሚሰጠኝ የስኮላርሺፕ ብር ላይ የቆጠብኩኝ ቫኬሽን ላይ ሲሆን ሰመር ቫኬሽን ላይ ብዙ ጊዜ ዊዝ ፍሬንድስ ትራቭል እናደረግ ነበር። ከዛ ደግሞ ዩሮፕ ውስጥ በጣም ብዙ ኢንስፓየር የሚያደርጉ ከአርኪቴክቸር ቢልዲንግስ አሉ። አርኪቴክቸራል ቢልዲንግስ ኦር ሲቲ ፕላኒንጎቹም አሁን ባርሴሎና ምናምን የመሳሰሉ ከተሞች ያላቸው ሲቲ ፕላኒንግ። ወደ ኖርዝ ደግሞ ስትሄድ ዴንማርክ፣ ስዊድን ምናምን ያላቸው የራሳቸው የኖርዝ አርኪቴክቸር አለ ምናምን። እሱ ትራቭል ስታደርግ በደንብ ኢንስፓየር ያደርግሃል። እና ስንት ሀገሮች do you know by number? ኦልሞስት ዩሮፕ ውስጥ ሁሉም ጋር ሄጃለሁ ማለት እችላለሁ ኤክሰፕት ወደ Have you been to Eastern Europe? Eastern Europe? No. Like Croatia?
ክሮኤሽያ ምናምን ሮማኒያ። አልሄድኩም፣ ወደዛ አልሄድኩም። ኦኬ። ግን እንትን ሄደሃል? ቼክ ሪፐብሊክ ቼክ ሪፐብሊክ ሄጃለሁ። አወር ሃንገሪ? ሃንግሪ አልሄድኩም፣ እዛ አልሄድኩም። ኦኬ። ቼክ እኔ ሪፐብሊክ፣ ሄጃለሁ ሁለቱም። ኦስትሪያ፣ ኦኬ። ኦስትሪያም ሄጃለሁ። ወደ አይ ቲንክ ዌስተርን ዩሮፕ ነው በብዛት ትራቭል ያደረግነው። በብዛት ኢስተርን ዩሮፕ በብዛት አልሄድንም፣ ግን አይ ዊሽ ኢፍ አይ ሃድ ደን ዳት። ኢስተርን ዩሮፕ ግን በጣም ነው የሚያምረው። ባይዘ ወደ ክሮኤሽያ ምናምን ቢዩቲፉል ላንድስኬፕ በጣም ያምራል እዛ። Yeah, and also the living expense is way cheaper than anywhere in Western Europe. በጣም በጣም ቼክ ሪፐብሊክ ፕራግ ራሱ እኮ በጣም way cheaper። Yeah. በጣም ነው የሚያምረው ደግሞ ፕራግ። በጣም ያምራል። እዛ አይ ቲንክ 3 ቀን ነው 4 ቀን ነው የቆየሁት እዛ ፕራግ። the scenery, anything የምታየው ነገር, it's so beautiful. And it's so like authentic in terms of culture, in terms of architecture also, even though you can see some influences like from the Germans. I don't know, it's because they've been occupied, I'm not sure. Again, their cultural intent, it's so beautiful. The people are also so nice. The people are very nice, they are very friendly. Yeah, but be careful, you can't trust everyone in Czech Republic. There are also some, you know, that's true. Fishy people. So ከዛ የነበረኝ ነገር ኤክስፔሪየንስ ያደረኩት ቢራ ነበረ። So this is what I was doing when I travel. የምሄድበት እያንዳንዱ ከተማ I tasted the beer. Not like a generic የሆኑ commercial beers ሳይሆን beers that are brewed locally. So I did that in Germany, in Austria, in Netherlands. So I think the Austria and Germany, they are well known for their beer, for brewery in general. So ጥሩ እንትን ነበረኝ እዛ። በአርኪቴክቸር ምን ያጋጠመህ ላይክ በደንብ ኢንስፓየር ያደረገህ ሀገር ኦር ከተማ ኦር ቢልዲንግ ትራቨል ስታደርግ? For sure it's going to be Denmark, because maybe, okay, I can categorize this into 2 different categories. አንደኛው, if we talk about classical architecture, not classical but architectural designs from the past, and also contemporary architecture. So when it comes to contemporary design, in terms of architecture, by the way, especially the if we are talking about historical architectural design, if you see it like in one of the European cities, it's pretty much you've seen everywhere. Because or everything, because it's pretty much the same. The influence was like deployed or like practiced in a very similar manner, both in design and also philosophy, theory and everything. In contemporary design ላይ ሲመጣ I was a big fan of Bjarke Ingels. Big. So by big I mean Bjarke Ingels group. So the architectural office, they are like, I don't know, now they are global number 1. They are practicing everywhere. Denmark, Copenhagen design ያደረጉት, there was this student housing building, and also the museum, and also the apartment design called the 8 House, and also the mountain. Amagabakari, I think it's my favorite. Copenhagen. Exactly. Yeah. Waste to energy, Su building. No, that's another one. That's like you in the waste processing plant, አይደለ? Yeah, the energy to the ከላይ ski slope. Exactly. እሱም ሌላ አለ። By the way, በዛ ሄድኩት, I walked there for almost 40 minutes. የሆነ ቀን ነበረና ትሬን አልነበረም ምናምን፣ ግን there was no way like እዛ ድረስ ደርሼ ያንን ቢልዲንግ ሳላይ የምመለስበት። ከዛ ሁሉ ግን my most favorite is the 8 House. ካስታወስከው for different reasons. አንደኛ it's
a social housing. You know, I'm a big fan of like social housing. Just because it's a social housing doesn't mean it has to be cheap and has to look ugly. Like in ሀገር ያለው condominium housings ማለት ነው. So the condominium housings, when they are designed, the target groups are people who have a low income. አይደለ? Yeah. So that of course we have so many different challenges. The challenge in developing countries and developed countries are so different in nature. You can't even compare it. But at least when it comes to architecture, you can democratize it and give people what they deserve. So this social housing project designed by BRK Ingels, it looks like a high-end luxury apartment. Yeah. But the way they designed it, in a way, the simplicity and not the execution made it seem like a high-end or a high-quality architectural work. ከመሬት ጀምረ አይ ቲንክ እስከ መጨረሻው ፍሎር ድረስ you can literally take a walk በእግርህ. You don't even have to take the elevator. So the idea was this hybrid nature, integrating the hybrid nature of urban space, the social experience that you would get in urban areas, and also the architectural experience. So it's integrated in a single volume. So the social interaction is there. The walkability is there. You can literally walk on the building and around the building to your apartment, and you can literally say hi to your neighbor as you walk by to your place. So ይሄ ነገር ዩሮፕ ላይ የተለመደ አይደለም በብዛት except in Italy. In Italy, you know, their nature, their social nature is ከኛ ጋር በጣም የተመሳሰለ ነው. They are socially integrated, so they talk to each other. In Australia ግን people tend to be very private አይደል? So architecture room ላይ you see that like they would rather take the elevator than taking the stair. So ያ ነገር በጣም እንትን መስጦኝ ነበረ። እኔም ሼር ማድረግ አይ ቲንክ ዴንማርክ ኢትስ ማይ ፌቨራይት ካንትሪ አርኪቴክቸር ዋይዝ እና ሲቲ ፕላኒንግ ራሱ ስታየው ሰዎቹ ራሱ በጣም ደስተኛ ናቸው። እኔ ከጓደኛዬ ጊዜ ያኔ እኔ የሄድኩበት ሰዓት ደግሞ የእንትን ነበረ it was summer and ሰዎች ቫኬሽን የሚወጡበት ሰዓት ነበረ። So the city was very active. በጣም አክቲቭ ነው። ያረፍኩበት ነገር ያደረፍኩበት I was taking a hostel travel ሳደርግ because hostels are cheaper and also you get to meet people, you know, like who are traveling like you. So you get another opportunity to interact, even have a drink together with people from especially another country. If you are a solo traveler, I think it's the best place to stay in hostel ነው። The first thing አሁን ለምሳሌ ጉግል ስታደርግ የምታገኘው የዴንማርክ ፒክቸር you know those colorful town houses የተለያየ ከለር ያላቸው እና there is a docking መርከቦች ምናምን እንትን የሚደረጉበት ያ ወቀው እዛ ቦታ ላይ ነበር ሆስቴሌ እና it was so amazing. በጣም ቆንጆ ቦታ ነው እሱ ቦታ በጣም በቃ ዋናው ቦታ አቨን ነው የሚባለው በጣም ቆንጆ ቦታ ነው። I forgot the name. ከዛ እዛ ጋር like we used to walk there, you know, like have drinks right next to the dock. ሌላ ደግሞ በጣም የገረመኝ ነገር you know the 3XN የሚባሉትን architectural office. So guess what? እኔ ያኔ የምታውቀው ከሆነ ካስታወስክ የመሀል ላይ ሪቨሩ መሀል ላይ there is huge opera house ካንትሊቨር የሚያደርግ እንትን አስታወስክ እና ውስጡ ደግሞ like orange እንትን ልክ እንደ እንቁላል ነው like a shell and there is something colorful inside it እና ማታ ሲታይ it's so beautiful. It's so iconic. እዛ እሱን ዲዛይን ያደረጉት ማለት ነው 3XN ኦፊሳቸው እንደዚህ ያልፈው ነበር every day walk ሳረግ but I didn't know it was 3XN. እግዚአብሔር I didn't know like wow, this is such an amazing architectural office. Every day በዛ ባለፍኩ ቁጥር ማለት ነው like main entranceaቸው በሌላ ሳይኛው ሳይድ ነበረ, you know, the signs and everything. I was walking by the side next to the river. So my way ነበረው into the building, like the architects working and everything. If I had known that, for sure I would have gone into there and just introduce myself, you know, and see their work. ደግሞ they are open እንደዚህ አይነት ነገር they will be very excited even to have you. So not every architectural office, but most of them. So
ያ ነበረ የኔ ኤክስፒሪየንስ። ያ አንተስ ኢምፕረስ ያደረገህ ቢልዲንግ የቱ ነበረ? እኔም ዴንማርክ ነው። አሁን እንዳልከው በኮንቴምፖራሪው በፓስት አርኪቴክቸር ብትል አሁን ጣሊያንን የሚያክል ሀገር አታገኝም ዩሮፕ ውስጥ። ኤግዛክትሊ ስፔሻሊ አሁን ወደ ሮም ምናምን ብትሄድ ሮም ከተማው ራሱ ሚዚየም ነው። ከተማው ዝም ብለህ ስትራመድ የሆነ አይነት ሪዩን ታገኛለህ። የሆነ የፈራረሰ ብሪክ ታያለህ፣ ወይ የሆነ አይነት ቸርች ታያለህ፣ የሆነ ካቴድራል ምናምናምን። ሚላን ራሱ በጣም ብዙ ሂስቶሪካል ቢልዲንጎች አሉት። በተለይ ጎቲክ አርኪቴክቸር ቸርቾቻቸው ላይ ምናምን ታያለህ። ግን ዴንማርክን ሌላ ደግሞ በደምብ ከተማውን የወደድኩበት ምክንያት ፓርኮች በጣም አሏቸው። ትንንሽ ፓርኮች ቢሆኑም የትኛውም ኔበርሁድ ውስጥ በደንብ ዌል ቶት ተደርገው ዲዛይን የተደረጉ ፓርኮች። አሁን ላይክ ሱፐር ኪለን እና የሚባለውን ፓርክ የምታውቀው ከሆነ አይ ዶንት ኖ፣ እሱ ጋር የሆነ ጊዜ ዋክ እያደረኩኝ ሲሄድ አይሰው ኪድስ ወጥተው በቃ ህጻናት ብቻቸው ናቸው፣ ፓረንቶቻቸውም የሉም። ሱፐር ሃፒ። ስፔሱን በደንብ ነው የሚጠቀሙት ቱ ሊሚት። ከዛ ትንሽ አለፍ ብለህ ስትሄድ ደግሞ ሌላ ተረሳኝ ስሙ የሆነ አይነት ፓርክ አለ። እሱ ጋር ደግሞ ቲኔጀርስ ታያለ። ለሁሉም ኤጅ ግሩፕ የሚሆን አይነት ፕላኒንግ ያለው ከተማው። በዛ ዝም ብለህ ዋክ ስታደርግ ሰው ምን ያህል ኢንጆይ እንደሚያደርገው ፐብሊክ ስፔሱን ምናምን ታያለ። እና ቅድም ያልኩት የአማገ ባከ አይ ዋዝ ኢምፕሬስድ በሱ ፕሮጀክት። ኦፍኮርስ ሊቨብል አይደለም፣ ዌስት ቱ ኢነርጂ ፕላንት ነው፣ ግን ስቲል አርኪቴክቸርን ለሌላም ነገር መጠቀም ትችላለ። አሁን እሱ ባይ ዘ ዌይ that was their ideology in the project. It's to make such places a livable place. In fact, livable አረጉት። Like the project ሲነሳ ግን the idea was not like that, like waste to energy plant። አሁን አዲስ አበባ ውስጥም አለ waste to energy ተብሎ የተሰራ ፕሮጀክት አለ ቆሼ ያለው። ይሄኛው ግን the Danish people the dance I think በደንብ ስኪ ማድረጉን ይወዳሉ። የዴንማርክን ቶፖግራፊውን አይተው ከሆነ ግን ፍላት ነው፣ ማውንቴን ምናምን የላቸውም። ለዛ they don't get to ski ምናምን። ለዛ ይሄ አርቲፊሻል ስኪ ስሎፕ ክሬት አድርጎ ምናምን የሰራው ነገር እና ዋክ አድርገበታል ላይ ድረስ ወተው it was covid time so it was closed ዝም ብዬ ዋክ ምናምን አድርጌ ስወጣ ምናምን ላዩ ላይ ያለው የሆነ በጣም ተራራ ሃይክ የምታደርግ ነው ይመስል የተፈጠረው ነገር ምናምን በደንብ ነው እንጂ ያደረኩት። እና እንዴት ያንን የሚያክል ነገር እንዴት ላይክ ፕላን ኢማጂን አድርገው በድሮይንግ ራሱ አስቀምጠው ከዛ ቢውልድ አድርገው ማየቱ ራሱ I was very impressed. By the way, it comes at a cost. I think it costed like $4 billion. It was an expensive. It was a huge investment. Yeah. But I mean, it's going to be rewarding for you. በጣም ብዙ ቱሪስት ነው ሄደው just to visit the artificial and also on that side አይታው ከሆነ እንትን አለው you can even climb it. ክላይም ማድረግ ትችላለህ ወሩ ላይ ምናምን። እና አንድ ትልቅ ኖቲስ ያደረኩት ነገር የዴንማርክ አርኪቴክቸር ላይ it's not about just like living where or እንትን ማለት ሰውም ኢንጆይ እንዲያደርገው አድርገው ነው ፕላን የሚያደርጉት። I would say more. I think 60% of the design intent is to make life happier, quality of life and improve ማድረግ ነው። ቅድም ያልከው አፓርትመንት ሶሻል ሃውሲንግ ኤት ሃውስ የሚባለው ራሱ ቅድም ያነሳው እሱ ነው። ዋከብል ማድረግ ቢልዲንጉን ራሱ ኖቲስ ሳታደርገው ቢልዲንጉ ላይ ራሱ ዋክ እያደረግ ነው። Notice like you can end up at the top end of the building. And it's really high. Like it's not even an average height building. It's really high for an apartment building. Then it doesn't feel like it. I walked like ከታች ጀምሮ. So when you walk 8 ቁጥር ነው. You can go መሀል ላይ 2 ኮርትያርዶች አሉት ቢልዲንግ መሀል ላይ አሁን የተገናኘበት ቦታ ክሮስ የሚያደርጉበት ቦታ ላይ ማለት ነው። So even ክሮስ የሚያደርጉበት ቦታ ላይ በውስጡ there is some kind of tunnel. So እዛ ከታች ጀምረ በ8 ቁጥር እንደገና they have a stair. You can like a flight of a stair from the ground all the way up. You can even take the stair. They also have the options to take the elevator. But I mean, who needs to take the elevator when you can enjoy the scenery while walking over the building, on the building? So
እና ያ እሱ ደስ ይላል። ዴንማርክ ገቨርንመንት ራሱ ያለው ሰስቴናብሊቲ ላይ ያለው አቋም የዴንማርክ ገቨርንመንት Yeah, በጣም ምናምን they have to go through a lot of permissions and እንዲህ ሃይ ራይዝ ቢልዲንግ design መስራት permits. የምትጠቀመው ማቴሪያል በደንብ ከቻልክ ናቹራል ማቴሪያል ብትጠቀም ነው ሪኮመንድ የሚያደርጉ ምናምን እና እዚህ ሀገር አሁን in the US there is this thing called leadership in energy and environmental design lead. It's like a certification process, process buildings have to obtain if they want to be qualified like as a sustainable architectural work. They have different standards: gold, silver, gold, and platinum. It's a huge thing, honestly. In Europe, it's like standard, the common standard. Yeah. Most buildings are zero energy buildings. That means they consume, they either produce the energy that they consume to heat and ventilate the buildings, or they consume less energy. Yeah. So their carbon emission is very small, and also the largest amount of carbon that they use is the embodied carbon, which means the carbon that they use during the construction of the building and also during the manufacturing and fabrication of the building materials. Yeah. But the actual carbon emission that they release during the operation of the building or when they use the building, it's very less, almost zero. Yeah. Especially I think that current 2030 ላይ ነው ዚሮ ካርበን ሲቲ ለመሆን ፕላን ያደርገው I think ኮፐንሃገን ነው። Okay. I'm sure they can achieve that before even 2030. Yeah, it's fine. By the way, when you travel, ምንድን ነው የምታየው? Like what do you look into the buildings? Or for ከኔ ልንገርህና maybe just to give you reference. And mostly when I travel, I'm an architectural tourist. I'm not like an ordinary tourist. So especially ደግሞ even from that ማየው ነገር ምንድን ነው? አንደኛ construction ነው ማየው. And I pay attention to the details. And then ማስበው ነገር ሁለት ነገር ነው። አንደኛ how did they do that? And in which software or tool? And what was the thought process of the actual execution? If you think about the thought process, you can see it like from different ways. አንደኛው I you think can you see are it, more like technical ነገሩ ምናምን yeah, I told you that before. አንደኛው if we are talking about thoughtfulness and from design perspective, even to come up with the architectural concept and idea of that building, that's something that you can explore by itself. ሁለተኛ ነገር ደግሞ how did they actually execute it during documentation or design or actual construction. So every time travel ካረኩ በኋላ I watch YouTube videos, I explore online resources and see how can I do that. አሁን ለምሳሌ ኒውዮርክ መጀመሪያ ሙቭ before I moved to New York, I traveled there to see የመጀመሪያውን የቢአርኬ ኢንግልስ apartment building. It's called I think 57 West. 57. So እሱን አሁን ካየሁት በኋላ ብዙ ነገር አይቻለሁ። ከዛ በፊት ካየሁት በኋላ I remodeled it in Rhino and Grasshopper and see how was that possible. You know, so it helps. Unless architecture, when you're an architect, it's one thing to see the building online or digitally or read about the buildings, and it's another thing when you see it physically. Yeah. And the impression it gives you, it's a long-lasting impression. It will you can never forget about it. By the way, one thing that it would be a pity if I don't mention is I traveled to see Villa Savoye in France. Yeah, I think አይቼዋለሁ መሰለኝ። Yeah, Villa Savoye ማለት እንግዲህ architecturally it's one of the most significant buildings in architectural history. Yeah. So we studied about that, we read about that, even it was part of our curriculum, I think, when we study modern architecture and everything.
So but ሄጄ ሳየው የነበረው ነገር ግን ልዩ ነበረ not only from the exterior but also the interior work. And I mean I can't say I'm a fan of Le Corbusier, but Le Corbusier, he was a major figure in architecture, and you can't like not study Le Corbusier and modern say, architecture ላይ yeah, if you are an architect, you have to know who Le Corbusier is, and also his writings, his theory, his Yeah. works. And I was pretty fortunate. Maybe we can talk about our architectural travel experience in a different episode, because I feel like it's ረዥም ነው የሚሆነው እና ትንሽ ነካክተን ብናልፈው enough ይሻላል። ያ But stay tuned. We have more to tell you about our architectural travel በደንብ። experience. ያ ግን አንተ ካልከው ላይ ደግሞ ለመጨመር ስን አርኪቴክት ትራቭል ስታደረግ እንዲህ ቪዚት ስታደረግ ቢልዲንጎች ምናምን ሰው እንዴት ነው ስፔሱ የሚጠቀመው የሚለውን ነገር እኔ በደንብ አያለው። ምክንያቱም ብዙ ጊዜ ዲዛይን ስታደረግ ለሰው ነው ዲዛይን የምታደረገው እና ሌላውን ኢንፎርሜሽን ዲጂታሊ አንብበህም ምናምን ልታገኝ ትችላለህ። አብዛኛውን ግን ስፔሱን እንዴት ሰው ዩዝ ያደርገዋል እንዴት ይጠቀመዋል ምናምን የሚለው በደንብ ለማየት ሞክራለሁ ኢን ዲቴል። አሁን እንዳልከው ዲቴል ሳንገባ ወደ ቀጣዩ እንትናችን መሰለኛ። እዚሁ ላይ አያይዤ ግን አንድ ነገር ጠይቀና አሁን ሶስቱን ነገሮች ስታያይዛቸው የስራ ኤክስፔሪየንስን ዩሮፕ ሰርተሃል፣ ሚላን ሰርተሃል፣ your architectural study in Ethiopia, like you came from a different background, and your educational experience also at Politecnico di Milano in Piacenza. So what influenced you the most and affected your experience in Europe? And also, what did you see as a major and significant difference between those three things, like in terms of work experience, educational experience, both in Africa and Europe? ያው ቅድም እንዳልኩ ትንሽ ነካክተለው ነበር አይደለ? ላይክ ዩሮፕ ውስጥ ያለው ስትማር ምናምን ያለው ብዙ ጊዜ ቲምወርክ ነው እና ከዛ ላይክ እንዴት በቲም መስራት አለብህ የሚለውን ነገር በደንብ ትማራለህ። ከተለያየ ባክግራውንድ ከመጣ ሰው ጋር እንዴት መስራት እንዴት ዲል ማድረግ አለብህ። አሁን በአርኪቴክቸሩ ራሱ ፕሮጀክት ስትጀምር ብዙ ጊዜ ከፕሮብሌም ነው የምትነሳው። አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ ፕሮብሌም ብለህ የምታነሳቸው ነገሮች አሁን ዩሮፕ ውስጥ ፕሮብሌም ላይሆኑ ይችላሉ። ላይክ ይለያያል ችግሩ። አሁን እኔ ትዝ ይለኛል የአይቢሲ ያለው የሰራሁት ፕሮጀክት አለ ይሄ ስትሪት ቺልድረን ላይ ምናምን። እሱን አሁን እንደዚ አይነት ችግር አታነሳም ዩሮፕ ወይ ዩኤስኤ ውስጥ ብትመጣ። ኦፍኮርስ ሆምለስነስ አለ፣ ግን ስትሪት ቺልድረን ምናምን ብለህ እንደ ኢሹ አንስተህ ፕሮጀክት ልሰራ አትችልም። እዛ እሱን ትማራለህ ምን አይነት የተለያየ የፕሮብሌም ፓኬጅ እንዳለ ማለት ነው በየሀገሩ። ከዛ ያለፈ ደግሞ በትልቅ ስኬል መስራትንም ተምሬያለሁ። ብዙ ጊዜ ላይ በአንድ ስኬል ብቻ የተለያዩ ትልቅ ስኬል ሳይሆን የተለያየ ስኬል መልቲፕል ከትልቅ ማክሮ ስኬል ትጀምርና ከዛ እያጠበብክ እስከ ትንሿ እስከ ማይክሮ ስኬል ቴክኒካል ዲቴል ድረስ። By the way, just to add on that, I remember Andwa professor. So when we were working on this project, it was an urban design project. And she said, the problem that I see in this group is you guys are not working at multiple scale. Yeah. You know, and that's like very important. In a way, you have to zoom in and zoom out, like to see different perspectives. Yeah. Even though it's an urban design project, which by itself is already big, right? You have to expand on that and start from a territorial scale. That's true. A regional scale, and analyze የምታደርጋቸው problems and the observations and the feedback you'd get from your analysis is different when you do things on multiple different scales. Yeah. And even architectural scale ላይ አሁን እኛ I think ባችለራችን ላይ or ኢትዮጵያ in general ስንማር የነበረው ነገር የምንሰራው አርበን አናሊሲስ አለ which is already given, which is in my opinion not significant, which is called SWOT analysis.
I've Yeah. never done that in my project. I really hated it. Never, yeah. It was not that It's old useful. school ደግሞ ኮስት አናሊሲስ Yeah, it's ምናምን old school, and the professor, አሁን I ላይ can't even call them professors. The teachers, they are already used to that, and then to know, and the prescribed solution no provide me if you don't do that. But I was lucky. I mean, my teachers, studio ላይ የነበሩት, I don't know, we kind of understood each other, so they never challenged me to go through the conventional process. So I was pretty much presenting my own work and my own analytical observations of that. But anyways, coming back to the professor from Italy, I mean, she can't be any more right in a way. That was like, that opened my eyes, and ከዛ በኋላ ነው I think በብዛት ራሱ I started to pay attention to scale. Scale, by the way, when we say scale, just to make it clear for the audience, we're not talking about like 1 to 50, 1 to 100, 1 to 10, and design it sound. Observation, the things you see and the things you understand, like when you talk about architecture and architectural plan, architectural building design, and urban scale, they are so different, even in terms of theory, philosophy, content, program. Even programs can have multiple scales, like architectural programs, urban programs, territorial city planning. So this is also, of course, one of the reasons why we started this podcast. We will explore like such contents and topics in more detail. Yeah, maybe continue. I mean, ያው እናንተ እንዳልከው ስኬል በጣም ኢምፖርታንት ነው እና አይ ቲንክ እሱን ነገር መደም መስራት የጀመርኩት ጣሊያን በነበረኝ ቆይታ ነው። በተለያየ ስኬል ማየት። አሁን የመጀመሪያው ፕሮጀክቴ ብራዚል ውስጥ የሚሰራ ነበረ። ቲንጓ የሚባል ከሪዮ ዲ ጄኔሮ ትንሽ ወደ ኖርስ የሚገኝ አማዞን ፎረስትን ይዞ ያለ ስሞል ታውን ነገር ነው እና እሱን ፕሮጀክት ስንጀምረው በብራዚል ደረጃ ነው የተጀመረው ስኬሉ፣ በትልቅ በካንትሪ ደረጃ። ምክንያቱም አማዞን ፎረስት ማለት ቢግ እንትን በጣም ወሳኝ ኤሌመንት ነው ለብራዚል። ከሱ እያጠበብን ፕሮጀክቱ ምን ያህል አፌክት ያደርገዋል እያልን ከዛ በሪጅን ደረጃ ን በከተማ ደረጃ እያለ እስከ ቤት ደረጃ እስከ ትንሽ ዲቴል ድረስ እስከ ዎል ዲቴል ድረስ ነው ፕሮጀክቱ እየጠበብ የመጣው። እንደዛ ሲሆን በደንብ ፕሮጀክቱን ታውቀዋለ እና ደግሞ በደንብ ኢንቲሜት ትሆናለህ ከፕሮጀክቱ ጋር። ያሉትን ፕሮብሌሞች ደግሞ በደንብ ሶልቭ ማድረግ ትችላለህ፣ በተለያየ ስኬል ያሉትን ፕሮብሌሞች። እሱ ነው በደንብ ትልቅ የተማርኩት ነገር ብዬ ማስበው። ከዛ ኢታሊያንስ ከነሱ ጋር መስራት ደግሞ ር ዲቴል ኦሪየንትድ በደንብ እሱን ተምር ያለው። ያው ከዛ ወደ ዩኤስ ሙቭ ካረክ በኋላ ደግሞ ዩኤስ ውስጥ ያለኝ ኤክስፒሪየንስ ባጭሩ ር በጣም ዌል ኦርጋናይዝድ፣ በደንብ በዶክመንቴሽን እና በደንብ ያምናሉ ዶክመንት በማድረግ እና በዴታ ኮሌክት አድርጎ በመስራት የሰራውን ነገር ደግሞ ዶክመንት በማድረግ ምናምን በደንብ ያምናሉ እና የተለያየ ኤክስፒሪየንስ ነው እሱ። ሞር በቀጣይ ኤፒሶዳችን በደንብ ዲቴል ገብተን እናወራለን። የኔም አይ ቲንክ አይ ውድ ሴይ ወደ ዩኤስ ሙቭ ካረኩ በኋላ የመጀመሪያ ኤክስፔሪየንስ እዛው I mean when I was doing my masters I was working as a research assistant with my professor. His name is Pablo Lorenzo. So excuse me, በብዛት my actual US experience የጀመረው is like literally doing theoretical studies. So ከዛ በኋላ ግን if we talk about the architectural stuff, I was a beam tech መጀመሪያ, so I was still connected with computation, the technological infrastructure. I was using softwares and everything, so I was not involved in the documentation and the later aspects, the later stages of the design process. I was pretty much modeling, doing what beam technicians do on a daily basis. So it was more of technical. But you are right. አሁን ደግሞ ባለኝ experience, like after I moved to Chicago,
Of course, it has been like a few weeks, but my observation so far is documentation is a big part of the design process. That's why in this country, Revit is the bread and butter of being an Yeah. architect. በጣም In Europe, it's a different story. They use Rhino and AutoCAD pretty much for everything. They do the design, even they do the conceptual, the schematic, the design development, all in Rhino, and they move to AutoCAD for the actual documentation. በቅርቡ ነው አይ ቲንክ ሞር ሬቪት መጠቀም የተጀመረው። Exactly. አሁን ሚላን ስሰራ ገና እየጀመሩ ነበር ሬቪት መጠቀም ኦፊስ ውስጥ እና ለዛ ነው እዚህ አሁን የሬቪት it was designed ለዚህ purpose የአንድን አርኪቴክቸራል ዲዛይን ፕሮሰስ from start to finish አንድ ፕላትፎርም ላይ like execute ለማድረግ ነው። So call it concept, call it schematic, call it design development and documentation. Even the facility management after the building is designed, all the data is still maintained in the Revit model. So you can still compare and run analysis between the actual performance of the constructed building and what was the design intent, and how do you compare those two things, and how is it performing the Milan building performance, facility management. You get the data from the actual Revit model and then take it to a different platform. There are these different sensors, tools, online platforms that actually use the Revit as a resource, the Revit model as a resource. Not only the model, the 3D model, but all those thousands of data embedded in each Revit element in that model. So Revit, I think as the hacker, it's a major player. ማንም ሰው ወደ አሜሪካ መጥቶ በአርኪቴክቸር ፕራክቲስ ማድረግ የሚያስብ ሰው ሬቪትን ማወቅ አይ ቲንክ እንደ ግዴታ ነው። የትኛውም አርኪቴክቸር ፈርም ሬቪት ስኪል በጣም ሪኳየር ያደርጋል። አብሬያቸው የተማርኳቸው ልጆች አሁን ለምሳሌ when I get the job, for example, ይሄን me having I have like multiple years of experience working in Revit, but also I'm Autodesk certified both for Revit architecture and Revit structure. So በጣም ረድቶኛል ከምልህ በላይ ማለት ነው። that already shows your employer that you're a qualified Revit user. In Europe, it doesn't matter. You have to know even Rhino. Even sometimes if you know SketchUp, it's a big thing. You can jump into the market በስኬችአፕ ስኪል ብቻ ዩሮፕ ውስጥ። አሁን ላይ ግን አይ ቲንክ እየተቀየረ ይመስለኛል። እኛ ሀገር ግን talking about Revit አሁን ለምሳሌ እኛ ሀገር we misuse Revit because in a way ስለ when I say misuse, so we think Revit makes things easier. Of course it does, but it has also a limitation. It limits your flexibility. If you're not creative enough to work in Revit, the design that you create will be a mediocre, even worse, like something like nasty work, all those ugly buildings that we see in Revit. I can even call them a Revit building. You can't even say like an architectural design. Because they are fixated. Like you have vertical walls, the ceilings, the slabs, all the arrangements, and within a day you have a full document set that you can literally submit for construction. So ግን አይ ቲንክ እኛ ሀገር ከዛም ባለፈ ደግሞ ብዙ ዶክመንቴሽን ላይ አይ ዶንት ኖ አሁን ላይ የተሻሻለ ሊመጣ ይችላል እንጂ ብዙ ዶክመንት አድርገህ ትይዛለህ። አሁን እዚህ ዩኤስ ውስጥ from ፕሪዲዛይን ጀምሮ ኤሌቬሽን ዶክመንት እያደረክ የምትሄደው ፕሪዲዛይን ላይ ያሉህን ዶክመንቶች ኪፕ ታደርጋለህ እዛው ሞዴል ላይ ሬቪት ሞዴል ላይ። ከዛ ስኬማቲክ ዲዛይን ዴቨሎፕመንት ኮንስትራክሽን we don't even know what archive is, for example. አርካይቭ ይደረጋል። ሞዴልህን አርካይቭ ታደርጋለህ፣ ድሮይንጎችን አርካይቭ ታደርጋለህ ምናምን። ከዛ ኮንስትራክትድ ከሆነ በኋላ ሪከርድ ድሮይንግስ ራሱ አርካይቭ አድርገህ ትይዛለህ ምናምን። እሱ አይ ቲንክ ትልቅ ልዩነት ብዬ አስባለሁ ከኢትዮጵያ ጋር። ውጭ ያለው ዩሮፕ እና ዩኤስ ተመሳሳይ ነገር ነው ያለው፣ ብዙ ልዩነት አታይም የጎላ። ግን
when it comes to architecture as a practice ያ ተመሳሳይ ናቸው ተመሳሳይ ነገር ነው። but the nature of the practice is just different ያ in Europe እና እዚህ ያለው ነገር ግን they are responsible, design is well taught, and 80% of the whole, if you have one project, 80% of the process and the time is spent on design. ያ Only 20% of the time is on actual site construction. That's why in Europe and also in the US, construction, it doesn't take that long. ና Like boom, Already boom, boom, ጨርሰው። within a few months or year, you will see like such a complex building already executed on site. But if you ask like how long did it take for the design, it could pretty much be like 4 years 4 or even years 6 ምናምን years or 5 Yeah. years. ሎንግ ፕሮሰስ እያንዳንዷ ነገር በዲቴል የሚሰሩ ነገሮች ናቸው። አሁን Yeah. እዚህ ሀገር አንድ because I was not trained that way ከብዶኝ የነበረው ነገር ቶሎ ቶሎ ሙቭ ማድረግ like from concept to schematic ከዛ ቶሎ ቶሎ ሰርተን even ዩሮፕ እያለን ራሱ in our studios ብዙ ጊዜ ታሳልፋለህ አንድ ነገር ላይ አንድ በጣም። ቶፒክ ለዛውም በቲም እየሰራ ማለት ነው። በጣም ሌላውም ስቴፕ ላይ ብዙ ጊዜ ታሳልፋለህ እንደዛ እያደረግ የሆነ ሰዓት ላይ ሁሉም እያንዳንዷን ነገር በደንብ በዲቴል ስለምታስብ እንድታስብ ጊዜ ይሰጣል። አንዳንዴ የምትፈጥን ከሆነ ዌል ቶት አይሆንም ዲዛይን ካለ ያልታልፋለ ምዘላቸው ፓራሜትሮች ይኖራሉ በደንብ ሳታስብባቸው ቢልዲንጉ ከቆመ በኋላ ነው የምታየው እሱን ኦር ሰው ስፔሱ መጠቀም ከጀመረ በኋላ ኖቲስ የምታደርጋቸው እሱን ፕሮብሌም ከመጀመሪያው ለመቅረፍ ሲባል ነው እንግዲህ እዚህ ሀገር በደንብ ዲዛይን ፕሮሰሱ ላይ ጊዜ ወስደው የሚሰሩት። እኔ አሁን መጀመሪያ እዚህ ጆይን ያደረኩት ፕሮጀክት ላይ it took us like almost more than 2 years። እኔ ስገባ ዲዲ ፌዝ ላይ ነበሩ ዲዛይን ዴቨሎፕመንት ላይ ግን ኦልሬዲ ፕሮጀክቱ ተጀምሮ አመት ምናምን የፈጀ ፕሮጀክት ላይ ነው ጆይን ያደረኩት እና ሪሰንትሊ ነው ኮንስትራክሽን የተጀመረው which is like 3 አመት አካባቢ ማለት ነው የፈጀው the whole design process። ግን ደግሞ ስታየው ፕሮጀክቱ በቃ I feel proud of it። ስታየው በደንብ እንደታሰበበት ብዙ ጊዜ እንደተወሰደበት ምናምን ያስታውቃል። Communication is a priority እዚህ ሀገር። The reason why they spend so much time on the design is because to make the communication smooth and as clear as possible. You can communicate in different mediums. It could be drawings, it could be Excel sheet, it could be 3D models. It can even be like sometimes digital recordings like videos you may send stuff. Yeah. But still, the main objective of taking so much time and spending so much time and resource on the design phase is to make it to make the communication easier as I just said. Yeah. ብዙ ጊዜ ክላይንቶችም ደግሞ በደንብ ነው ፓርቲሲፔት የሚያደርጉት ዲዛይን ፕሮሰሱ ላይ almost on every step. ክላይንቶች ብዙ ጊዜ የራሳቸው የአርኪቴክቸር ቲም ይኖራቸዋል። ያጋጠሙኝ ክላይንቶች አላቸው በደንብ የሚያውቁ ስለ አርኪቴክቸር ስለ ኮንስትራክሽን እዛ ከእነሱ ጋር ኤቭሪ ዊክ ሚቲንግ ይኖርሃል ወርክ ሴሽን ይኖርሃል አንድ ላይ እነሱ በደንብ ኮሚኒኬት ማድረግ አለብህ አይዲያህን እነሱ በእኩል ከአንተ እኩል አንዳንዴ ኮንትሪቢዩት ያደርጋሉ ለዲዛይኑ ለዛ እሱም ደግሞ በጣም ኢምፖርታንት ነገር ነው ላይክ እንዴት ከክላይንት ጋር ኮሚኒኬት ማድረግ ትችላለህ እንዴት የተለያዩ አይዲያዎችን የተለያየ ፐርስፔክቲቭ ነው የሚኖረው ሰው እሱን ደግሞ አንድ ላይ አምጥተህ አስታርቀህ እንዴት ማለት ትችላለህ ማቅረብ ትችላለህ የሚለው ምናምን በጣም ኢምፖርታንት ነው እና ስቲል ገና እኛም ላይክ ኤርሊ ስቴጅ ላይ ነው ያለ ነው የጀማመርን ነው አርኪቴክቸር ዲፕ ደግሞ ዳይቭ አድርገን ስንገባበት ሞር እያወቅ ነው እንሄዳለን። አም ቬሪ ኤክሳይትድ እንግዲህ ምን ይዞ እንደሚመጣ አርኪቴክቸር ወደፊት ሲያገር እኛ ያለንበትም የምንሰራባቸው ኦፊሶችም they are pretty much on the top 10 category in the US. So we are I think actually very lucky to be working in the Zenith architectural firm. We are going to get a lot of experiences. That's what I believe, and we can give back to our people and also to Ethiopia sometimes in the future.
Yeah. learning from our experiences, and when we get the opportunity to work on a project, even educating people and also mentoring people, just share our experiences, starting from this podcast. Yeah. Yeah. So what do you hope like to get out of this podcast and journey overall? እኔም ሞር ላይክ ራሳችንን ማደግ እንችላለን። ገብቷል። ፖድካስት ላይ ስለምናወራቸው ቶፒኮች በደንብ ሬዲ ሆነ አንብበ አውቀ ምናምን ነው ትመጣው እና ስለ ሰልፍ ዴቨሎፕመንት በደንብ ይጠቅመኛል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ን ኢንቫይት የምናደርጋቸው ገስቶችም በደንብ ኢንስፓየር የሚያደርግ ስቶሪ ያላቸው ገስቶች ናቸው የሚሆኑት። ከነሱም እንማራለን፣ እኛም ኦዲየንሶቻችንም ከነሱ ይማራሉ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ኮንትሪቢዩት እና ጊቭ ባክ ማድረግ፣ ኤክስፒሪንሳችንን ሼር ማድረግ ምናምን የሚጠቅመው ሰው ካለ ወደ አሜሪካ ደግሞ ሙቭ ማድረግ የሚያስቡ ኦር ወደ ዩኤስ ወደ ዩሮፕ ሄደው መማር ለሚያስቡ ደግሞ ወጣቶች ኤክስፒሪንሳችንን ሼር በማድረግ ምን አይነት ኦፖርቹኒቲ አለ የሚለውን አርኪቴክቸር ፓዙ ምን ይመስላል የሚለውንም ነገር ሼር ማድረግ ነውና አላማችን። አይ ሆፕ ይሳካልና ተስፋ አደርጋለሁ። አንተስ ምን ኤክስፔክት አደርጋለህ? ሊስነሮቻችን ምን ኤክስፔክት ያድርጉ ቀጣይ ኤፒሶዳችን ላይ? ትንሽ ለየት አድርጌ ልጠይቅ። አንተን ደግሞ ምን ኤክስፔክት ያድርጉ፣ ምን አይነት ገስቶችን ኢንቫይት እናደርጋለን ምናምን የሚለውን ደግሞ እስኪ። መጀመሪያ ያሰብኩት ነገር ምንድን ነው እስካሁን የመጣንበት personally I've been through a lot in terms of challenge, like, but that's why I'm sitting right here like and talking to you. If I was not able to overcome those challenges, I don't know, things would have turned like very different. But through all those challenges I learned a lot of things, and I believe people can learn from my experience so far, and I hope to inspire young architects and also people who are just getting started with architectural school, especially ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ አዳዲስ ተማሪዎች አንተም እንዳልከው I started from Adama University and now I'm working at HDR, so you can imagine how things could get difficult along that journey. So I believe I have a story to tell, so that's what I really look forward in this podcast and share that experience. And ሌላ ነገር ደግሞ ሀሳቡ የመጣልኝ የነበረው like that we need to start a podcast is because a lot of people approach me on LinkedIn, Instagram, like asking me different questions. Could be about like the process, could be about architecture in general. There are people also who personally send me their portfolio to review it for them and give comments so that they can apply for graduate school. So we can even probably do that here, like we can get live and we can invite some students as well, talk to them, and just be an inspiration. So yeah, that's what I look forward in this podcast. ሌላ ነገር ደግሞ we are going to invite different guests, people that are practicing architecture abroad who are Ethiopians, and also seasoned architects that are already working in Ethiopia, have their own practice. I'm sure we will learn a lot from them as well. So it's going to be a very exciting journey. Yeah, okay. Yeah, so I think we can wrap it up here, or if you have anything to add. Yeah, I mean, ከአርኪቴክቸሩ ውጭ ደግሞ አንዳንድ ላይክ ሰክሰስፉል ስቶሪ ሼር ሊያደርጉ የሚችሉ ከአርኪቴክቸር ውጭ ያሉ ቴክኖሎጂ ላይ ያሉ ሰዎች በውጭ ሀገር የሚኖሩ ኢትዮጵያውያን እንደ ገስት አድርገን እንጋብዛለን አይደለ? ይሰፍራል። ዋና ፎከሳችን አርኪቴክቸር እና ዲዛይን ቢሆንም ግን ቴኩ ላይ ኦር ውጭ ሀገር የራሳቸውን ቢዝነስ ሰርተው
ሰክሰስፉል Yeah. የሆኑ ሰዎችንም ኢንቫይት የምናደርግ ይሆናል እና የመጀመሪያ ኤፒሶዳችን ይሄን ይመስል ነበረ። ሌላም ጨምረው ነገር የለም። አብራችሁ ስለነበራችሁ በጣም ቴንኪዩ። Yes. በጣም ነው የምናመሰግነው። So we are really glad that you guys are on board with us. Yeah. And it's going to be a very exciting journey. Thank you for staying with us. Super excited. Yes. Stay tuned ለቀጣዩም ኤፒሶዳችን አብራችሁ ሁኑ። Yep. Thank you so much. See you soon. See you.